Takhu rao no joto no sipai ye tong khna keha GNM ba nursing course no naima ni kauma no tui ye le. Khe bo GNM ba nursing course mo khe bo khe je hospital wo nurse ong ye, doctor ong ye samung tangchu ye tongnai rao ni keha lama se, snungmungma lama. Khe bo khe nougkha borsi tham baoh panda wo snoh naima course ongphi ou, 3 years course. Akhe bo 3 years course snungpaimo ni yakgu wo khe, nougkha borsi tham snungpaimo ni yakgu wo khe brao, abo brao ni snungmungma ni certificate bai government sector ba private sector ni bsing yo je gothemo dei yo brao chance nai ye brao ni chakri ba job ni baoh panda wo pho no placement lamaimo lama tong ou. Khe bo GNM ba nursing course no khe naima ni baoh panda wo chini deima Tripura, Mizoram, Assam deima brouh rao zaga hakchal hakchal wo thanng ye snungpai ye ma tong ou. Khe abo rao khe Bangalore deima, Delhi, Mumbai deima, Kolkata deima rao wo brao hakchal hakchal wo thanng ye snunglaipai ye ma tong ou, rangkho poicha gbangma khui ye. Khe aboro wo baohha student rao le rangkho poicha kroimo ni baoh panda wo snungchu ye tong pho, bo GNM ba nursing course no khenchu ye tong pho no brao khemai ya khe ong ye tongnai rao gbangma tongpai ou. Akhe brao ni mang se nurse ong ye, doctor ong ye brouh rao no nai yag naima ni baoh panda wo samung tangchu ye tongphi pho no, brao ni rangkho poicha kroimo ni baoh panda wo, kamai ya chuhmai ya khe snungmai ya ongmo ni baoh panda wo gbangma brouh rao ni imang, imang wo no tong ye thanng ou, muhthang wo ongphaimai ya khe ye ongpai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini nrao joto ni baoh panda wo keha bari khe khupor kaham tuibi ye phai ha. Abo khe brekhe hing khe, chini deima Tripura hatheh yo tong ye, Agartala deima city yo tong ye, keha nrao bo GNM ba nursing course khemaimo ni lama. Hing khe abo khe brekhe hing khe bo GNM ba nursing course khemaimo khe Agartala ni bsing yo keha Raj Rajeshwari Institute of Nursing Science hing naima keha zaga tong ou. Khe bo institute wo thanng ye nrao dam klái bai khe ye nrao zaga hakchal wo thanng ye mani khe ye snungkhouh ye nrao ni bo GNM ba nursing course no snungkhouh ye nrao complete khemaimo ni keha zaga tong ou, bo Raj Rajeshwari Institute of Nursing Science. Hing khe tre boro wo facilities ni kau no sa ye tha sing khe gbangma facilities tong ou, aboro ni bsing yo nrao ni tini expert je phrungnai krung krung rao tong ou, akhe nrao ni smart class tong ou, akhe abo ni khuiphi tre nrao ni gbangma transportation facility, chánai nungnai joto facility no ri yagpai ye tong ou. Sal phaitham mai chá ye nrao mungha uana khokchuimo kroi khe ye se aboro nrao snungkhouh ye phaimai ou. Akhe admission fee pho no bari klái, only 20,000, akhe tre abo ni khuiphi ye registration fee 10,000, abo dei khe ye brao ni registration bai admission fee rao pho no dam kláima rao khe ye bo institute wo nrao hah ye snung ye nrao ni GNM ba nursing course complete khe mai ou. Khe tre abo se thaoh ya, nrao abo asuh pho afford khe mai ya ha sing khe, abo asuh jora pho nrao rangkho poicha kamai ya chuhmai ya ongkhaoh ye tongmi ha sing khe, abo ni pho keha tre scheme tongphi ou. Abo khe brekhe hing khe, nrao je rangkho poicha kamai ya chuhmai ya khe ong ye tongnai rao khe, nrao mchumi ha sing khe government scheme tong ou, government loan, akhe tre education loan pho no la ye, nrao education loan bai khe ye snungkhouh ye thanngmaimo lama pho no tongnai, akhe loan ni facility rao pho no tongpai ou. Khe bodei khe ye gbangma facility tong ou bo Raj Rajeshwari Institute of Nursing Science bo ma zaga wo, khe bo khe Agartala wo. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo asuh ho samphama wo se chung snung naima bsermai ye tong ha sing khe ba, tre hakchal wo chung tma ni thannglai tong ni, Bangalore, Delhi, Mumbai, Kolkata deima zaga hakchal hakchal rao wo thanng ye chung rang lakh lakh spai ye tma ni snung ye tong ni, phai di chung bodei zaga sampha wo mai ye tongsao, asuh ho facility gbangma ni bsing yo chung snung nai jora mai ye tongsao, chung bo Raj Rajeshwari Institute of Nursing Science, bo ma institute wo join khe ye, daiphroi no je bo GNM ba nursing course la ye nrao ni imang no muhthang khe ni nai ye tongnai rao, daiphroi do ye no nrao aro wo contact khe ye join khe di hing ye nrao joto no ma siri phi ou. Bo ma institute wo nrao je brouh pho no Tripura, Assam, Mizoram ni brouh nrao je zaga ni ong ye tong pho, dam klái bai khe ye, rangkho poicha kom bai khe ye nrao nursing course ba GNM course khe maimo ni lama tong ou. Khe bodei khe ye Agartala rao jora wo se chung snung ye tongmai ha sing khe ba, chini baoh ye bsa ha khupor kaham are ya de. Khe abo ni baoh panda wo nrao tma ni asuh naising ye tong, nrao snungchu ye tongmai ha sing khe, daiphroi do ye no contact khe di, nrao screen no number nai ye nuh tong khna, abo number kenoi ri ye tong ou, nrao keha ya khe keha wo je wo pho no nrao contact khe ye, nrao tre details la di, details kaham khe ye sungkhouh ye nrao daiphroi daiphroi no do ye, boro wo khe di, tma hing khe nrao seat rao yakgu wo full ong tha sing khe seat rao pho no mairuh ya ongmai ou. Khe bodei asuh sampha wo, bodei asuh jora kaham mai ye tong ha sing khe ba, tre chung tma no naising ye tong ni, abo ni baoh panda daiphroi do ye no bo screen no contact number ri ye tongmo wo nrao contact khe ye nrao ni imang no muhthang khe di hing ye nrao joto no ma siri ou, khakchang ha joto no. Khe GNM course ni ona khe. Hing khe je GNM course ni khe, akhe je nursing phong tho class 10 ching le phaimai ya kau. Khe je class 12 pass ong le ma rao chouh maha phaimai yo kau na khe. Hing khe je BA pore ma rao pho phai khe phaimai yo. Hing khe je kroima rao khe, mane, like educational loan no apply khe ye, poremo no khebu abo ho pore mai ou. Hing khe scholarship pho no mai nai extra. Hing khe scholarship khebu nung hostel tong pore nai hing khe hostel wo, hostel ni pho khe jang jang khe khe pore mai ha kau na khe. Hing khe bo GNM course le bosi bsu? 3 years, bosi tham ma. Bosi tham. Hing khe taoh wo jora le bo nang ni college Raj Rajeshwari Institute of Nursing Science wo le nang le brekhe experience ma tong phnuhmo, hostel rao tong ye chámo nungmo rao le abo le brekhe ma tong? Chámung nungmung rao le sa ni le mane sal phaitham ma chá ou na khe. Hing khe chámung nungmung pho no ham ou, bang chung no bikhe care khe phrungmo tongmo rao pho no kaham khe nai ou na khe, maha khokchoimo kroi na khe. Maha khokchoimo kroi. Hing khe phrungmo rao pho pah kaham. Hing khe nang le bo taoh wo first year wo nang 7 month kahai sa ba. Kma kma so ma pora hing khe training rao le like, ma thanng wo de abo jama rao? Hing khe chung mane class ong phuh khe bu class wo khe ou sarui nching wo chung sajamai chápai khe jepho te khe library mane lab room wo chung practical ma khe ou na khe. Je hospital wo kma manoi tong abo dei no ro wo lo tongpai ou. Kari pai ye hing khe abo no chung ma khe ou hing khe duty rao pho no klái ou, 6 mas rao baoh ye GB rao ma thanng ou, hing khe ILS rao wo, hing khe jang jila, West rao pho ma thanng ou na khe Bishalgarh rao wo chung je ni 6 mas jora le duty klái ha na khe. Aro duty klái khe le kma kma ma khe? Je nurse rao kma tang abo dei no bang bai solai khe ma khe ou. Nang no phnuhmo, aphuh direct chung khe, direct patient rao no tang ye se ma khe ou kau na khe. Practical le khe. Hing khe taoh wo joto bo video nai tongnai, kla phongthou, broi phongthou, joto chini, bangma nang ni area ni phongthou, je bo kau mchi nai tongnai rao no nang kma kau kchai mchu, GNM nursing course khe mchu tongnai, nang ni college wo le kma ni baoh ye, ham baoh ye, kman baoh ye nang bai pal join khe nai, abo ni kau no tui ye. Akhe je pore mchu tongnaima rao le, uana chinta ong tongnaima rao pho no tongnai, rangkhou poicha kroi ye, tai je samo dei loan, scholarship, abo dei khe khe pho pore phaimai ou, hing khe nang no mane koi, nang dream wo koi nursing rao wo pore mchu ye, akhe ong tong ou hing hingmo khe ro wo phaimai ou hing ye kabok ja ou na. Rang bang nang ya bai? Rang bang nang ya. Acha, khakcha. Acha, ro wo brouh, taoh khe taoh wo nang college wo le brouh khruhsuh rao ka? Mane estimate nang bsa jora rao bang no? Idea bai khe jepho 100 rao sti. 100 plus rao ong nai? Acha, hing khe ro nang khe mtui mtui ni taoh ha salaigra di he. Ang khe bo Koromsora ni. Koromsora khe Dolai Tripura. Dolai Tripura. Nung le khe? Ang khe bo Damsora, North Tripura ni. Damsora hamjang side ni Damsora son de? He, Kheda mai sing ou. Hing khe nang le ro taoh wo jora phrungmo maha suh khaukchoi khaukpehmo rao de tong? He, phrungmo le khaukchoimo kroi. Hing khe mane phrungmo khui ye chámo nungmo tongmo abo dei ma rao le pah kaham de? Hing khe nang area rao ni brouh rao phairi, nang boro je kaya chuh yang tongnai rao, hing khe je bekhe porai nai, bekhe souhnai si yang tongnai rao no le nang kma kau kchai mchu, ro nang college wo nang bai pal porai naima baoh ye? Brao no pho kchai mchu, je pore ni mchu tongnai no le, mane phai ye pore mai ou, hing khe loan bai pho pore mai ou, hing khe scholarship bai pho no pore mai ou. Je kaya rao baoh ye pho kaham, ong baoh ye ro mane phaimai khe kaham kau brao ni baoh ye pho brao no kchai mchumo khe bo no.